billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad waqfina bihalalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwak. Amma ba'd. Jamaah Iwamid on Air, saudara-saudariku seiman seislam yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah, yang POPPGT cetar membahana sejagat raya dunia sampai di surga. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini kita bisa berjumpa kembali dalam kajian kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah. Baik jamaah Iwamid on Air, tanpa memperpanjang pembukaan, langsung saja yang masih di perjalanan, ayo silahkan langsung gabung ke majelis taklim Iwamid on Air tercinta. Kita kaji kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah sampai babu adhkari sujud, bab menjelaskan tentang beberapa zikirnya sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim. Babu adhkari sujud, bab menjelaskan tentang beberapa zikirnya sujud. Kalau kemarin kita membahas tentang zikirnya rukuk, i'tidal, ternyata bacaan i'tidal itu ada 6 macam, bacaan rukuk ada 5 macam, sedangkan bacaan zikirnya sujud ada berapa macam? Pagi hari ini akan kita bahas. Faida faragha. Faida faragha monggo ari kalane wis rampung sapa wong min adkaril i'tidali saking pira-pira zikir i'tidal. Ketika seseorang sudah selesai membaca zikirnya i'tidal, sami Allahu liman hamidah, yang terpendek Rabbana lakal hamdu, itu yang paling pendek. Yang agak panjang cuma selisih 1 huruf, Rabbana walakal hamd, satu huruf. Yang sederhana Rabbana lakal hamdu mil'u samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, atau Rabbana napa jenenge sami Allahu liman hamidah. Kemarin banyak banget ya versi-versinya, atau Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi, boleh seperti itu juga, macam-macam. Jadi kalau ada kelompok, ada orang mengatakan, oh itu yang benar ini, itu kelihatan belum pernah ngaji. Ngajinya cuma itu doang. Setelah kita selesai membaca zikir i'tidal, sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu, itu yang paling pendek. Kabaro mongko maca takbir sapa wong. Kabaro mongko maca takbir sapa wong, wa huwa khali utawi wong iku sajidun khalih kang sujud. Wa madalan dawakno sapa wong atakbira ing takbir. Jadi baca takbir dengan sampai dalam waktu sujud. Ila ayatu atau mekayanto nyelehake sapa wong jabhatahu ing batu wong alal ardi ing atase bumi. Membaca takbirnya sampai kening menyentuh bumi atau menyentuh tempat sujud. Jadi dari i'tidal, selesai baca zikirnya i'tidal, lalu mengucap Allahu Akbar. Hu Akbar itu sampai kening menyentuh bumi. Jadi seperti itu. Waqat qadamna lan teman-teman wis dhisike sapa ingsun hukmah hadhihi takbirati ing hukume iki takbir, wa anna halan teman setuhune hukume hadi takbir iku sunnatun sunnah. Mengucap takbir dari i'tidal, dari sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu, itu hukumnya sunnah. Jadi lau taroka halamun tinggal sapa wong ing takbir, lam tabtul mongko ora batal apa salatuhu salate wong. Jadi seandainya enggak ngucap takbir sing ape sujud iku, salate gak batal. Wala yasjudu li sahwi, dan juga tidak disunahkan melakukan sujud sahwi karena bukan termasuk sunnah abad. Jadi takbir yang wajib itu hanya takbiratul ihram. Selain takbiratul ihram, hukumnya sunnah. Dieling-eling nih, nggih.
Faida sajadah. Faida sajadah mongko are kalane sujud sapa wong kang salat ata mongko nekanono sapa wong bila biat kari sujud iklan pira-pira zikire sujud. Bahya utawi pira-pira zikir iku kasiratun kang akeh. Ketika sudah betul-betul sujud, kening sudah menyentuh bumi atau menyentuh tempat sujud, maka ucapkanlah zikir. Ojo langsung diangkat, sik kon ngucap zikir. Lek salate kaya nutule pitik lah, ngucap zikir terus piye? Tok ngono lah, ngucap zikir piye? Isi arep sup, ngono wis entek. Dadi sup oleh sop kalian. Dadi sop apa jenenge iki? Ya sop sayur dadi ningali arep sup ngono wis diangkat. Jangan. Jadi wa idza sajada ketika sudah betul-betul sujud. Jadi baca zikirnya itu ketika sudah betul-betul sujud sajadah. Pakai fiilnya fiil madi. Ketika was betul-betul sujud, sudah benar-benar sujud, maka ata bi adkari sujud bacalah atau melakukan membaca zikir-zikirnya sujud. Sedangkan zikirnya sujud itu banyak. Yang pertama, wa min halan iku setengah saking adkar mautawi zikir rawaina hukang riwayatake sapa ingsun ing ma fi sahih Muslim ing dalam kitab sahih Muslim. Kitab sahih Muslim itu ada 4 jilid. Jadi kalau pengen tahu nanti bisa ditanya di Mbah Google. Jadi kitab sahih Muslim itu ada 4 jilid. Di tempat saya ada kitabnya sahih Muslim. Nah, jadi min riwayati Hudzaifah al-Muqaddimah, dari riwayat Hudzaifah yang dulu di dalam menjelaskan fi ruku'i ing dalam rukuk, fi sifati sholatin nabi ing dalam sifati sholati Kanjeng Nabi. Sina qara'a kalane maos sinten Kanjeng Nabi al-Baqarah ta ing surat Baqarah wa Nisa surat Nisa wa Ali Imran surat Ali Imran fi rakatil wahidah ing dalam rakaat yang pertama. Layam murura liwat sapa Kanjeng Nabi bi ayati rahmatin kelawan ayat rahmat ila sa'ala angin nyuwun sapa Kanjeng Nabi ing Allah ing rahmat. Wala bi ayati adabin lan liwat kelawan maca ayat adab ila sa'ada angin nyuwun kejaga sapa Kanjeng Nabi ing saking adabe Allah. Ulang ngendika sapa suku Daifah sumasa jada nuli sujud sinten Kanjeng Nabi faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi subhana rabbiyal a'la. Fakana mongko ono apa sujude Kanjeng Nabi iku koriban kang pedhet min qiyamihi saking jumenenge Kanjeng Nabi. Jadi Rasulullah itu pernah salat surate kuwi 3 surat. Rakaat pertama iki surate Al-Baqarah disambung Nisa disambung Ali Imran. Kuwi lek kula jenengan iso salate karo tengah jam iki sak rakaat ngadeg tok iku. Lah surat Baqarah niku nek diwaca bayangkan Bu. Oh, iki meh 3 juz iku surat Baqarah iku. Kuwi lek diwaca ngono kan ya iso sejam dhewe. Sak jam dhewe iku gak leren iki. Wis pinter macane ditambah An-Nisa ditambah Ali Imran. Itu Rasulullah kalau salat seperti itu. Ngadeke sawe macane Al-Qur'an lama lalu sujud tapi sujudnya enggak lama. Cukup membaca subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Ini bacaan zikir sujud yang pertama. Ketika seseorang sudah bacaannya panjang, maka sujudnya tidak usah lama-lama. Tapi kalau bacaannya pendek, sujudnya agak dilamain dikit. Tapi kalau jamaah imamit biasanya pilih yang nomor 3. Sudah bacaannya pendek, sujudnya juga tidak lama. Kan seperti itu senengnya. Kayak sing kudunge kuning gak ngono demenane. Surate senengane kulhu. Nah, senengane kulhu, sujudnya langsung subhana rabbiyal a'la. Ambil kerja, Bang. Ambil kerja. Kulhu aile ngono. Dan jenengan pripun bala kula ya cocok niku sing nomor 3 niku. Wis surate cendhek, sujude ya gak suwe, cukup maca subhana rabbiyal a'la. Ini yang pertama. Ya. Sekarang zikir sujud yang kedua. Jadi sujud itu yang pertama membaca subhana rabbiyal
a'la. Sujuduhu qoriban min qiyamihi. Jadi sujudnya Rasulullah tidak lama. Begitu membaca subhana rabbiyal a'la langsung kembali berdiri. Jadi ketika sujud subhana rabbiyal a'la terus berdiri. Lah enek sing sujud iku gak sampai maca subhana rabbiyal a'la iki ya enek iku jan kenemenen niku jenenge. Mosok subhana rabbiyal a'la karo wis ngangkat sujud, padahal subhana rabbiyal a'la ini harus dalam keadaan sujud. Ojo karo tangi sangka sujud dhisik maca subhana rabbiyal a'la. Tidak boleh. Tidak sah salatnya. Warawaina lan riwayatake sapa ingsun. Saya juga meriwayatkan fi Sahihil Bukhari Muslim ing dalam kitab Sahih Bukhari Muslim. Dan Aisyah radhiyallahu anha cinarito saking istrine Kanjeng Nabi Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah itu menjadi istri Rasul, riwayat yang paling sahih setelah diteliti adalah umur 29 tahun. Riwayat yang mengatakan Rasulullah menikah Aisyah umur 9 tahun itu dhaif. Yang benar 29 tahun. Jadi Aisyah itu ayahnya namanya Abu Bakar. Abu Bakar itu artinya bapaknya perawan tua. Jadi umur 29 sampai urung payu jadi perawan tuwek. Makanya karena perawan tuwek, Aisyah sama Rasulullah tidak dikaruniai putra. Tapi dengan Khadijah yang umur 40 justru dikaruniai putra sebanyak 6. Karena ono sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam iku yuksiru ngekehake sapa Kanjeng Nabi ayakula yen to ngucap sapa Kanjeng Nabi fi ruku'ihi ing dalem ruku'e Kanjeng Nabi wa sujudi lan sujudi Kanjeng Nabi. Riwayat Aisyah, Rasul itu kalau sholat rukuk dan sujudnya banyak mengucapkan subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli Allahumma rabbana wa bihamdik subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli. Ini model zikir yang kedua. Ya macam-macam. Kalau madhab Syafi'i pakai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ini madhab Syafi'i. Ada juga yang pakai subhanallahumma rabbana wa bihamdi Allahumma gfirli. Ini model yang kedua. Yang ketiga, warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi Sahih Muslim dalam kitab Sahih Muslim dan Aisyah radhiyallahu anha maqaddamnahu fi ruku' anna Rasulullah teman setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi fi ruku'ihi ing dalam ruku'e Kanjeng Nabi wa sujudi lan sujude Kanjeng Nabi. Sesungguhnya Rasul juga pernah diingat kalau ada kata kana berarti Rasulullah pernah itu tidak setiap hari. Kadang-kadang baca ini, kadang-kadang baca itu, semuanya benar. Pernah di dalam rukuk dan sujudnya Rasul itu beliau berzikir bukan subhana rabbiyal a'la, tapi apa zikirnya? Subuhun kudusun rabbul malaikati waruh, subuhun kudusun rabbul malaikati waruh, subuhun kudusun rabbul malaikati waruh. Zikir sujud model yang ketiga. Iki lek gak ngaji kitab Adhkar Nawawi ora paham ini. Kita temenan wis to. Jamaah Iwamit niku rezeki pol niki Bapak. Ngaji kitab Adhkar Nawawi ya. Wong sing ngaji kitab Adhkar Nawawi niku lek teng pondok kelas wis kelas tinggi. Nah, memang ya jamaah Iwamit niki kelas tinggi jelas ini. Lah mondok namung setahun, 2 tahun, 5 tahun gak ngerti kitab Adhkar Nawawi ya. Lu temenan niku, Bu. Zaman tanglet putra-putrane jenengan sing mondoke setahun 2 tahun garo mondok kitab Adhkar Nawawi. Setahun baru kepanggil. 5 tahun nunggu lagi ngerti jenenge kitab Adhkar Nawawi ya. Makane kok enek wong mondok lulusan ngendi wae setahun 2 tahun mesti titik-titik nyalahne dulure karena urung tahu ngaji kitab Adhkar Nawawi. Warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi Sahih Muslim ing dalam kitab hadis Sahih Muslim aidan halih malik dan Ali radhiyallahu anhu saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah teman seduhune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku ida sajada rikalane sujud sinten Kanjeng Nabi kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Dari riwayat Ali, Rasulullah itu kalau sujud doanya
Tidak pendek seperti yang kita baca. Begini doanya. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa syawarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Oh. Ini riwayat Ali beda meneh. Lah awake gawe donga niki Bu, ya ndak cukup salate sampean Bu. Jelek selika kae. Gak sida. Gak sida kerja Pak Ustaz iki sidane iki. Lah iki kon maca ping 3 bayangno. Kapan cukupe iki? Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi khalaqahu wa sawarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Lah ora sujud ing rungokne wis suwi apa meneh kok sujud. Modele ra kupetan. Iki gak Pak. Iki lek riwayat Sayyidina Ali kira-kira gak patek cocok ambek jamaah Iwamit iki. Wis gak cocok iki. Sing cocok iku riwayate Hudzaifah. Paling cocok iki riwayate sahabat Hudzaifah. Napa Pak Ustaz? Subhana rabbiyal a'la. Sepisan tok ge wis. Cocok pas iki mbek jamaah Iwamit iki. Oh, saya pindah mboten. Dapat ping 3. Sepisan tok subhana rabbiyal a'la. Untung-untungan gelem baleni ping 3 iku alhamdulillah. Cocok jamaah Iwamit iki. Tak golek. Riwayat berikutnya. Ini model zikir sujud yang berikutnya. Warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi hadis sahih fi kutubi sunan, di dalam hadis sahih di dalam kitab-kitab sunnah, dan Auf bin Malik saking sahabat Auf bin Malik maka damnau dari keterangan yang sudah lalu bi fadli rukuk, di dalam menjelaskan keutamaan rukuk, anna Rasulullah teman seduhune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku raka'a rukuk sinten Kanjeng Nabi ruku'ahu ing rukuke Kanjeng Nabi atawila kang dawa yaqulu halih ngucap Kanjeng Nabi fi dalam rukuk subhana dzil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal adimah. Semakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi fi sujudi ing dalam sujud Kanjeng Nabi misla dalika padane zikir rukuk. Jadi ada riwayat zikirnya Rasul ketika sujud sama dengan zikirnya Rasul ketika rukuk. Apa itu? Subhana dzil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal adamah. Maha suci zat yang punya sifat menang, yang punya sifat menang niku apa jenenge? Bahasa ini bahasa Jawa ini menang, dia sifat ya sakarepe dhewe yang jenenge Allah. Wal malakuti dan sifat menjadi raja diraja. Wa kibriya itu maha sombong. Nah, Allah itu maha sombong. Kita tidak boleh sombong karena sombong itu sifatnya Allah. Zapase Allah wal azamah dan maha agung. Itu subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal adamah. Itu zikirnya seperti itu. Rukuk dan sujudnya sama zikirnya. Terus di dalam kitab Sunan Abu Dawud, anak Nabi teman sunni Kanjeng Nabi ku qolaida sajada. Napa sing diucapne Kanjeng Nabi? Subhana rabbiyal a'la salasan, dengan diulang 3 kali. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ada riwayat seperti itu. Ada lagi riwayat di dalam Sahih Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha qalat iftaqattu kelangan sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi data lailatin ing dalem suwiji wengi. Pada satu malam saya kehilangan Rasulullah. Loh, Rasulullah mang karo aku nek kamar lah, kau wis rene Kanjeng Nabi nyandi digoleki. Fatahasastu mongko goleki sapa ingsun tak goleki Kanjeng Nabi. Lah mosok tak goleki faidan mongko dumadaan utai Kanjeng Nabi kurokiun kang salat. Jebul Kanjeng Nabi salat tak golek tak kira nyandi ngono tuh tak salat. Biasa toh.
jenenge manten anyar ki. Duwe bojo. Lah turu bareng kok tangi lilir bojone reneng iki ya digoleki nang Aisyah ngoten. Goleki nyanti. Kok sanuke ki nyanggone mbok enom kok sanuke. Ternyata dipadosi dicari-cari Rasulullah sedang sholat dalam keadaan sujud. Pas sujud Kanjeng Nabi yang Aisyah di kuping. Kanjeng Nabi le mau rada seru titik. Subhana wa bihamdika la ilaha illa anta. Subhana wa bihamdika la ilaha illa anta. Sampai Aisyah niku mireng. Nah, le Aisyah niku sampai krungu Kanjeng Nabi le maca subhana wa bihamdika la ilaha illa anta niku lirih napa rada seru. Lirih napa rada seru. Ya berarti rada seru. Buktine Aisyah sampai krungu. Dan subhana wa bihamdika la ilaha illa anta. Ngoten. Salat niku sing bener ngoten niku. Jadi ora kok umi-umi lambene tok. Enten lho tiyang salat niku umi-umi lambene tok. Sing lucu meneh lambe gak umi-umi belas iku ya enek. Iku salat model piye? Wong salat umi-umi tok dikira maca padahal gak maca iku. Maca Sing lucu mantra. meneh karo sing lucu meneh meneng karo tengok karo plongo sing diwaca apa iku ya. Jadi salat itu ya dibaca subhanallah hamdika la ilaha illa anta wa sami Allahu liman hamdah rabbana lakal hamdu bil samawati. Ini seperti itu. Salat itu. Nah, kalau Rasulullah salatnya cukup diam, kalau Rasulullah itu salatnya cukup diam, terus bagaimana Aisyah bisa mendengar? Terus bagaimana Sayyidina Ali kok bisa tahu bacaan Rasulullah? Coba kita pikir bareng-bareng di jamaah Iwan. Padahal riwayatnya ketika Rasulullah sujud, aku mendengar Rasulullah ketika sujud mengucapkan ini. Aku mendengar Rasulullah ketika rukuk mengucap ini. Aku mendengar Rasulullah ketika sujud membaca ini. Berarti kan bacaannya itu dengan di hati atau dilafatkan sampai bisa didengar. Berarti dilafatkan sampai bisa didengar. Ini yang jarang diteliti. Jadi subhana bihamdika la ilaha illa anta. Oh, jadi seperti itu. Ya saiki kan isi narak muni. Akhirnya mau meneng karo umi-umi tok. Nah, padahal para sahabat yang sholat di belakang Rasul itu sampai bisa meriwayatkan. Kalau sampai bisa meriwayatkan berarti keras, bisa didengar atau cuma umi-umi tok. Ayo. Contohnya gini, contohnya ngeten contohnya. Umpamane jamaah Iwamid sedang sholat bareng dengan saya. Saya ngucap Allahu Akbar. Terus aku umi-umi tok. Umi. Gak lafat nih. Jenengan le riwayatnya piye? Ketika saya sholat dengan Pak Sulaiman, maka setelah selesai takbiratul ihram Allahu Akbar, Pak Sulaiman diam. Gimana apa betul? Setelah itu diam lagi. Setelah itu i'tidal, diam lagi. Karena makmume gak kru. Nah, padahal riwayatnya ketika saya sholat dengan Rasulullah seperti Aisyah seperti ini. Aisyah, riwayatnya gimana Aisyah ini riwayatnya? Iftaqatun Nabi dzata lailatin fakhatassastu. Saya tuh kehilangan Nabi pada suatu malam lalu saya cari-cari. Fa'id huwa raqiun wa sajidun. Ternyata setelah saya cari ketemu sedang sujud. Rasulullah sedang sujud, yaqulu ngucap sinten Kanjeng Nabi. Berarti Aisyah kan mendengar apa yang diucapkan Rasul ketika sujud. Apa yang didengar? Subhana wa bihamdika la ilaha illa anta. Loh. Aisyah isong riwayatnya ternyata ucapannya ketika pas golek pas sujud. Kanjeng Nabi matur subhana wa bihamdika la ilaha illa anta. Iki nek Kanjeng Nabi umi tok. Aisyah liwatnya apa ngoten? Kanjeng Nabi sujud mau meneng wae.
Nah, ini dulu pernah saya musyawarahkan dengan ulama sejawa Madura. Ternyata ya memang sholat itu ora cukup umi-umi, ternyata harus dirinya sendiri bisa mendengar dari ucapannya itu. Dirinya sendiri minimal. Gak oleh bu soting karo mau weneng ngangen-ngangen no gak oleh. Siti Wedin iki mau weneng karo ngangen-ngangen sandalku diingin ngendi yo hilang sesisih ya. Terus apa digawa pitik ya sandalku diingin apa digawe kucing. Lek meneng kan ngoten nggih akhire mikire. Kok urung gajian ya bah ya Allah ngene iki sesuk wayah bayar. Juta. Iku lek salat meneng ngono kuwi dadine. Gara-gara salate meneng. Wa fi riwayatin fi Muslimin, dan di dalam sebuah riwayat hadisnya Imam Muslim, bahwa qatu yadayya ala batni qadamaihi wa huwa fi sajid. Lalu aku meletakkan tanganku pada ala batni qadamaihi ing tasin jerone delamaane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi tak gerayak-gerayaki ngono. Oh, Kanjeng Nabi sujud ternyata. Wa huwa fil masjid. Wa huwa kali utai Kanjeng Nabi iku fil masjid ing dalem gone sujud. Ternyata Kanjeng Nabi pas sujud. Wa huwa te Kanjeng Nabi iku yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi pas sujud tak golek-golek peteng to. Peteng niku digolek-golek. Lho ternyata Kanjeng Nabi sujud pas salat. Lah tak rungok-rungok nek kok Kanjeng Nabi niku lek ngucap ngeten, Allahumma a'udzu biridhaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka wala ahsasana'an alaik anta kama asnaita ala nafsik. Sampai Aisyah itu mendengar zikir yang diucapkan Rasul ketika sujud. Jadi riwayat ini itu tidak sekali dua kali loh Rasulullah di tengah malam itu sholat itu. Nah, sholat ternyata bacaannya itu. Ada lagi warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi sahih Muslim ing dalam kitab Sahih Muslim. Kan Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mana Rasulullah teman sedune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fa amar ruku anapun utawi ruku. Fa amar ruku anapun utawi ruku iku fa'adimu mongko ngegungno sira kabeh ing dalem ruku arba ing pangeran. Nah, kalau riwayat Ibnu Abbas, kalau ruku bacalah lafaz yang mengagungkan Allah. Apa itu? Subhana rabbiyal azim atau subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Wa amma sujudulan anapun utawi sujud fajtahidu mongko nemen-nemen ana sira kabeh ing dalem sujud biduai kelam donga. Faqaminun mongko utahi patut apa ayustajab ento den sembadani apa lakum sira kabeh. Kalau riwayat Ibnu Abbas, kalau di dalam ruku maka bacalah bacaan yang mengagungkan Allah. Jadi subhana rabbiyal azim. Tapi ketika sujud maka bacalah doa. Nah, doa apa? Terserah doanya, yang penting bahasa Arab. Doa-doa yang di situ menguatkan iman, menguatkan Islam. Itu riwayat Ibnu Abbas. Seperti itu. Wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun fi sahih Muslim an Abi Hurairah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah teman sunni Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Rasul akrabu ma utawi luweh cedhek-cedheke perkara ya kunu kang tinemu sapa abdu kawula min rabbi saking pangerane abdu wa huwa hale utawi abdu iku sajidun kang sujud. Paling dekatnya hubungannya seorang hamba dengan Tuhannya itu pada saat sujud. Jadi lek sujud faksiru mongko ngekeh-ngekehno sira kabeh doa ing donga. Lek sujud niku jenengan donga minimal Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu minimal doanya. Ditambahi dawa pareng Pak Ustaz, pareng tapi harus bahasa Arab. Kalau doanya tidak bisa bahasa Arab, maka tidak boleh diucapkan, cukup berdoanya di dalam hati. Nah, tapi yang paling bagus ya Rabbana atina itulah ditambah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Kenapa? Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Paling dekatnya keadaan satu hamba dengan Tuhannya, hubungan terdekat antara hamba dan Tuhannya itu ketika dalam keadaan sujud. Maksudnya apa? Dalam keadaan terjatuh. Wong iki pas jatuhe ngono, donga niku mandi, ono cedhek karo Allah. Titik ya Allah, ya Allah. Gila mboten, Bu. Usaha bangkrut ngono titik-titik ya Allah, tapi lek pas hasil kan ya Allah rada ilang. Nah, keadaan seperti itu terjemahan secara tafsir seperti itu, tapi terjemahan secara zahir ketika hamba sedang sujud dalam sholat, maka posisi sujud dalam sholat ini adalah keadaan terdekatnya kita hubungannya dengan Tuhan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah Iwamit on Air yang selalu mendapatkan hidayah berkah dari Allah. Ada riwayat juga dari Abu Hurairah, anna Rasulullah kana yaqulu fi sujudi, sesungguhnya Rasul pernah mengucap pada sujudnya, Allahumma gfirli dambi kullahu dzaqahu wa jillahu wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ya Allah, ampunilah dosaku, semua dosaku, dosa yang lembut, dosa yang besar, dosa yang awal, dosa yang akhir, dosa yang kelihatan maupun yang rahasia. Pernah Rasulullah seperti itu. Jadi zikir sujud itu banyak banget. Tapi madhab Syafi'i memilih subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Atau subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi. Itu yang dipilih Imam Asy-Syafi'i. Wa'lam lan warwasira, ketahuilah wahai jamaah Iwamit, annahu ing temen setuhune kelakuan iku yustahabu den sunahake apa ayat semayan to ngumpulake sapa wong fi sujudihi ing dalam sujude wong jami'ama ing sekabehane zikir zakarna kang wis nuturake sapa ingsun ing. Tapi yang lebih sunah dari zikir 7 macam tadi dikumpulkan jadi satu, diwaca bareng. Terus kapan cukup salat? Lah ngoten. Nggih, Bu. Lah wong siji wae kudu ndang-ndang diangkat. Lah iso malah dadak zikir langsung denil ngono. Kaya pitik nutul iku. Enek salat iku kaya pitik nutul iku. Latlit ngono. Salat opo iku. Fa illam yatamakan mongko lamun ora sempat sapa wong minhu saking ngumpulake kabeh zikir fi waktin ing dalam wektu ata mongko nekanono sapa wong bi kelawan jamu auqatin ing pirang-pirang waktu. Jadi kalau tidak sempat setiap saat sholat, ya sesekali dijalankanlah semuanya dibaca. Kama qadamnahu fil abwabi sabiqah, seperti keterangan yang sudah lalu yang sudah saya jelaskan. Wa idakta soro mongko arek kalane pengen ngringkes sapa wong yaktasiru mongko ngringkes sapa wong ala tasbihi ma'a qalilin minat doa, yaitu dengan membaca tasbih lalu dengan sedikit doa. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bagus seperti itu. Wa yuqaddimu tasbih, tapi dahulukan baca tasbih dulu. Wa hukmuhu ma dzakarnahu fi adkari ruku' min karahati qiraatil Qur'an fi wa bakir furu'. Saya sudah menjelaskan tentang hukum-hukum ketika rukuk dan sujud, hukumnya makruh membaca Al-Qur'an. Jadi ketika sujud dan rukuk tidak boleh membaca Al-Qur'an. Jemaah Iwamit on Air yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pagi hari ini alhamdulillah kita sudah tahu bagaimana zikir-zikir yang ada di sujud. Zikir yang ada di sujud ternyata banyak sekali, lebih banyak daripada zikir yang ada di rukuk. Nah ini, dan alhamdulillah kita sudah tahu pagi hari ini. Tapi ingat, kita pilih saja. Atau kalau bisa dikumpulkan alhamdulillah, ya tinggal pilihlah.
Kalau saya pribadi biasanya cukup membaca subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, atau kadang subhana rabbiyal a'la bihamdi saya tambah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Seperti itu biasanya kalau saya pribadi. Nah, Jami Wamid pilih yang mana? Terserah. Semuanya adalah benar. Tapi guru-guru kita mengajarkan madzhab Syafi'i dengan subhana rabbiyal a'la ataupun ditambah dengan rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dah jamaah, itu saja yang bisa saya sampaikan pagi hari ini di pertemuan kitab An-Nawawi hari ini. Semoga kajiannya bermanfaat, barokah fid dini wa dunya wal akhirah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.